Hello, jotono lamsoko tini je sarung nogo pori tongnai eba class 2, class 1 o pori tongnai. Hinkhe chwng tini nailainai je Kokborok boi kwtal manmani. O Kokborok boi kwtalo tamo swiya tong tei chwng tini tamo porinai norok chini o thumbnail nugwino buji mankhana. Hinkhe phaidi chwng tini o je tongmani abono pori nailai chini tinini topic. Chini tinini topic wngkha, othoba chini tinini topic tamo hinkhe, bwrwichwk bura tha kailaimani sao do eko. Bwrwichwk bura tha kailaimani amono chwng tini pori nailainai bahai. Hinkhe ang waisa phano pori naiya kho, tabuk se first time ani Kokborok je boi manmani class 1 ni borok rok, hinkhe amono chwng tabuk tini chengwi nailainai. Phaidi hinkhe chwng tini video start khlai sinai. Bwrwichwk bura tha kailaimani hinwi sao. Mane tamo bwrwichwk, wokha bwrwichwk, obo khe bura borok khoroknwi tha kailaimani hinwi sao do. Hinkhe amo bahai ang bo pori naiya kho, tabuk se puila porinai. Hinkhe norok ani loge tongbaidi jotono video paithak naidi. Video nai hamjakha hinkhe ba like, channel no subscribe tei obo hai video no share bo khlai baidi. Hinkhe phaidi chwng tinini video chenglai sinai. Bwrwichwk bura tha kailaimani. Bura bai bwrwichwk borok hisaknwi hinwi sao. Mane tamoni saka bura bai bwrwichwk borok, bura bai bwrwichwk borok khe hisaknwi tonglaimani hinwi sao do. Hinkhe bolong gana o borokni nok hinwi sao, bolong borokni, borok khoroknwi nok hinkhe bolong gana o hinwi sao do. Bolong eko bolong gana o borokni nok hinwi sao. Takhe borokni tei kebo kwrwi sao, borok khoroknwi bade kebo kwrwi. Borok khoroknwi bade tei kebo kwrwi hinwi sao, borokni bwsa bwtwi kebo kwrwi do oro. Hinkhe salsa borok harungo tha kailaio. Hinkhe borok tamoni saka borok salsa do, din salsa khe borok tamo harung khe, harungo borok tha kailaio hinwi sao. Hinkhe aphuru mwkhra dolsa buphang saka achuklai tongo. Eko mwkhra dolsa eko oro tongo, tamo wngnai last paithak chwng pori naikha hinkhe saimanai. Mwkhra dolsa borok je borok je tha kailaimani jorao mwkhra phaiwi, borok mwkhra dolsa phaiwi borok achugwi buphang saka saka achugwi tongphai hinwi sao. Hinkhe tamoni saka mwkhra jara masa hinwi sao, mwkhra jara masa borokni samo phaiwi saphaikha. O achu achwi ahai de tha kailai ba hinwi sao. Hinkhe oroni mwkhrani dol, mwkhra dolni bisingo mwkhra masa phaiwi hinphaio je, o achu tei achwi ahai khe de tha rok kai hinwi sao. Hinkhe tabuk tamo wng naidi, bura eko, bura sakha, bahai khe kai ba hinwi sao, bura tabuk khe bura swngkha mwkhrano, bahai khe kai ba hinwi sao, tha bahai khe kainai hinwi. Hinkhe mwkhra tamo sa khnadi, mwkhra sakha, rugwi se kaidi, hai khe se dakti ero. Hinkhe bura bai bwrwichwk tha kailai, bura bai bwrwichwk tha kailiya na. Hinkhe tamoni saka, mwkhra saka je, achu tei achwi norok tha kainai hinkhe rugwi se kaidi, rugwi kaikha hinkhe se bwtwi kwbang kwbang wngo tei kwbangma jaga kwbangma ero hinwi sao. Hinkhe borok mwkhrani kok khnaui bwrwichwk tei bura borok tha kailiya. Nogo kiphil laikha hinwi sao, nogo kiphil laikha, borok tha kaiyaui se nogo kiphil laikha, nogo kiphil kai hinwi sao. Borok o salni sanjao tha hinkhe ruklai toni laikha. Hinkhe borok je nogo thangwi paikha hinkhe borok je tha kainai hinwi tongmani o tha nogo tongo tei borok tubumani amo nogo kiphilwi twlangkha. Hinkhe amoni sansa wngkha khe tamo borok je tha tongmani abo joto rugwi tonikha khna phwrwngwi kainani bagwi. Hinkhe tabuk khe tamo wng naidi, taini salo bura bai bwrwichwk kheto phailaikha. Hinkhe amoni je yagulo amoni phung aiwi tamo khaikha bwrwichwk bai bura borok hugo phaikha do, boni sori borokni harungo phaiwi, borokni kheto phaikha mui kaina hinwi tha kainani bagwi phaikha. A tha rujakno hinkhe harungo kailaikha hinwi sao. O je a tha mane rujakno, o tha rujakno borok harungo kaikha hinwi sao. Dibor jorao nogo kiphil laikha, hinkhe borok je tha kailai paikha hinkhe borok nogo kiphil laikha hinwi sao. Hinkhe nogo kiphil laikha borok. Hinkhe tabuk khe tamoni sanani dibor khiring khiring gana gini kebo kwrwi mwkhra rok tep tep hinkhe sini sao. Hinkhe tamoni saka borok je dibor khiring khiring bura bai bwrwichwk to borok nogo kiphil laikha, borok tha kaikha, tha kaimani yagulo borok nogo kiphil laikha. Hinkhe tabuk khe dibor khiring khiring kebo kwrwi kha hinwi sao borokni kheto o. Hinkhe mwkhra rok tep tep phailaikha. Hinkhe tamoni sakha nini mwkhra rok do, borok je bura bai bwrwi borok no thangphaikha hinkhe mwkhra rok borok tep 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 khe borok o borokni je tha kaimani o jaga o phaikha hinwi sao. Tabuk khe tamoni sanani barini tharok songsa songsa khurui chabai kha hinwi sao. Mane tamo hinwi saka phangsa phangsa khe, o buphangno borok phaiwi, kebo kwrwi nugwi borok buphangno phangsa phangsa khe thakai mani, thano phuisaui borok chai paikha phangsa phangsa khe. Ulo bolongni, khwnadi, ulo bolongni muitu phuisai kai kwlangkha. Hinkhe tamo hinwi saka ulo khe borok je tha kai pai, tha kai chai paimani yagulo borok tamo khaikha je bolongni je muitu tongmani amono phuisaui borok o je, borok tha khurui chamani o hakoro borok kai kwlangkha. Salsani ulo bura bai bwrwichwk bari nainani phailaikha hinwi sao. Hinkhe tamo hinwi saka bura bai nini ko, salnwini ulo, mane salnwi borok je tha kai kwlangmani yagulo, borok salnwini yagulo, borokni je huk, mui kai kwlangmani, tha kai kwlangmani, obono nainani phaikha borokni bario. Tha buphang kotor kotor nugwi bwkha tongthokjakkha. Hinkhe borok khoroknwi naidi tha kotor kotor buphang nugwi bura bai bwrwichwk borok tongthoklaikha hinwi sao. Songtham, songbrwi phui twlangkha hinwi sao, mane tamo hinwi saka, buphang phangsa, phangnwi, phangbrwi khe borok, phangsa phangnwi khe phuiwi phangbrwi twlang thangkha hinwi sao bura bai bwrwichwk. Hinkhe kintu borok tamo o buphang tamo borok saimaya kintu. Hinkhe ulo borok o thano songwi chakha. Hinkhe borok tamo saka je borok phui twlangmani, o barini phui twlangmani, amono borok kaisa, borok je iko, obono borok phui twlangkha. Mwkhra rok khe tamo tha chai paimani yagulo se borok muitukno phui kwlangwi thangkha hinwi sao. Thangmani yagulo amoni pore khe tamo khaikha, amoni next o khe, bura bai bwrwichwk borok bongni bario naina phaimani se tha kotor kotor khe nugwi bo tongthokjakkha hinwi sao. Hinkhe ulo khe borok omono phuibo twlangkha, phui twlangwi nogo twlangwi chai songwi bo chakha. Hinkhe tabuk khe chamani yagulo tamo naidi, chakha hinkhe no totora maljakkha, aphuru borok mwkhra rokni khwimano buji mankha. Hinkhe borok tamo saka o je muituk chamani yagulo borok motokjakkha, hinkhe motokjakkha, motokjakmani yagulo borok bujikha je o amole tamo mwkhra rokni chal se hinwi. Hinkhe abono bujiwi tabuk tamo wngno chwng nailainai next tola o. Tei tabuk tamo wngkha naidi, bura bai bwrwichwk bo kok chaplaikha, nokni doga lam, tailam bebak sobaikha. Hinkhe borok khoroknwi ja ma hai khe masaui borok buddhi hapkha je mwkhra rokno chwng jekhai phano, kaisa chwng borokno sasti ma rwnai borok hinwi uansukha. Hinkhe tabuk khe tamo haikhe borok doga rok joto soka do nokni tailam doga joto tongmani joto soi paikha. Latha kongsa kotorma naui bura kwthwi hai khe thuwi tongkha. Hinkhe tamoni saka latha kongsa naui bura bo kwthwi hai khe thuwi tongkha hinwi sao do. Yang bwrwichwk bo bwskangni doga kisa phiyogwi bura thwikha thwikha hinwi kabwi tongkha. Hinkhe tamo bwrwichwk bai bura borok kok chaplai paimani yagulo khe joto nokni dogarok joto sowi paiwi bwrwichwk bura hinkhe kwthwi hai khe thuwi tongkha nok bisingo. Tei bwrwichwk hinkhe phataro achugwi kabwi tongkha. Bura le tamo tamo wngkha, tamo wngkha kunu saimanliya hinwi borok bwrwichwk khe kabwi tongkha. Hinkhe amoni yagulo tabuk mwkhra rok phade phai phaiya, abono to saimaya khe chwng tabuk pori nailainai mwkhra rok ba phade phai. Hinkhe tabuk khe aphuru mwkhra rok bodol bodol phailaikha, tamo wngkha, tamo wngkha, achwi hinkhe hwnlaite hwnlaite noksingo haplaikha. Hinkhe tamoni saka bo bwrwichwk kabma nugwi, mwkhra rok phaiwi hinpaikha, achwi tamo tamo wngkha, tamo wngkha hinwi borok nogo haplaikha kaplaiwi. Hinkhe tabuk khe mwkhra rok ku ku ku, ka ka kaplaikha. Mane mwkhra rok borok kaplaimani ta borok sirkhe kaplaikha mwkhra rok bo. Aphuru bwrwichwk nokni doga tepsa sowi rikha. Hinkhe aphuru khe tamo, bwrwichwk phataro tongo, bo phataro tongmani bagwi je nok bisingni o dogano bo tepsa khe sowi rikha hinwi sao. Hinkhe tabuk khe tamo naidi, bura bachaui baram baram kha, ba, sorry, bura burum baram bachakha, bachaui latha bai tutup tatap bukha hinwi sao. Mane tamo bura bo jolijak bole. Hinkhe tamo wngkha latha naui bo, o mwkhra rokno tutup tatap bukha hinwi sao. Tabuk khe tai kaisa page o tabuk khe tamo swijak. Bumang bumang mwkhra rokno buthar baikha hinwi sao. Hinkhe tamo o mwkhra rokno bumang bumang se buthar baikha hinwi sao do. Tabuk khe tamo saka, bwsa gwnang, bwsa gwnang mwkhra masa tongmani khuturuk bisingo huijagwi yokkha. Hinkhe je mwkhra do bwrwi, bo mwkhra bwrwi, bo o bohok gwnang do, bohogo o gwnang. Hinkhe tamo bo ri khuturuk bisingo habwi bo khe yokkha hinwi sao, eko ri khuturuk o bisingo habwi bo khe yokkha. Hinkhe tabuk khe tamo wngkha naidi, mwkhrarok tongmung hamyani soi soi, hamyani soi soi akol mankha. Hinkhe kok kaham, buino hamya khlai khe akol ham mannai. Hinkhe je bo tamoni saka chwng je obono pori paimani yagulo chwng tamo bujikha, buino chaya khaina sakang uansugwi nadi. Buino chaya khaikha hinkhe, buino hamya khaikha hinkhe, buino hamya jodi kok sakha hinkhe nini oro bo kwlainai, nijini kwpalo bo kwlainai. Aboni bagwi buino hamya ta buchukdi hinwi o je tabuk swikwrwng swinairok borok tisai rikha. Hinkhe chwng tinini video aswkno norok bai paithak, tini aswkno joto video no chajak kha hinkhe like, channel no subscribe tei video no share bo khlai di. Hinkhe norokni bagwi ang teibo kwbangma ma hai khe video twi phainai. Hinkhe tinini video paithak, jotono hambai.